Lasi, labangso, a party aphan mo pen ilitum ani tum taning jelo. Laphan bangke ilitum cintong pen bangke direct convert nang po. Again di der phan ka tharle chod ning ali a party aphan si tharle plot nang udak pen. Lalu bulu tangke ilitum akisung bangke ilitum claim pon tugun po. Cepat jok pon po bang. Kali tangke ilitum lason thak si ilitum po tunang lipo. Non bangke ladak cintong long bangke kaprek atum kacaparjan atum tatu deh ilitum cintong rad atum phan bangke awareness mate cirok tok amai bangke jok tanang bibang ave doma di cirok tok amai nang bibang ave dake athema cirok tok amai jong sinang bilo bulo tangte nang litum aron alam cini det pokan aron alam jong cini det lo bulo tangke alang litum nang kapacu bay lambang ke nang litum la ke jok cepu ke jong dun haya jakong do popokan de non ke lasi la bangso cerok to mai mang kedak nang bibe nang biji ma nang bibe ma APSLC atum sedake nang bicor lasi pini morento lo mang enel tum nang pilong lo lason dak se cintong long het monso panceng lo kungri pi la pen kaprek long elubui la haya jo anda me ili to masar ke Biniani pukali lo, ningkan kia bapang benta alang like wang bom lo. Hitia long si liblet lo pakso tokmo laso keron dun nasa amit hang si sar sa klembon. Kadu ko wen itum cerap dun itilo, lason pen si klembom si cintong long ta nang klembom lo, ni tum bang wedet pukali wang bom lo. Muthe itu marata tumbang kacingrum dun bang BJP long itung cingrum dun rong. BJP RSS atum long cingrum dun rong. Lasi nono bangke na atum cini lo halaga ka cingrum bangke cok cilo besi na atum piniyar ni bangke murinto PS long son bangke BJP award bangke zero manang po besi nang itum kadug weta bang lo. Kali magalan di kalang lo. Lasi adu anda ka choro sini dapat jer tuing tung lo. Lapen ison sijji kalam ka cini ning bangke lain lo. Non BJP pen candidate ke hang bang thomkli doji kali magalan sa APSLC pen ke itu inu da candidate da klangko la hello kachichi raja kam da wel ke candidate de sa BJP atum bang ke bang ini bang thom candidate da klangji la tum ajhak tum ke adona rap pen ang japarjan po ajhak ke BJP against ningjeji athema non dobom BJP tum ke claim ke chok che doar ka we por selang litum da puji Belum dah BJP yang selang litum kaca sorsar dulu mati. Kalima, labang po trok atum non nang iklang long make nang litum singki dunda nang ne lapet dunda nang nelo. Kidun sulo belum dah pe non produk rompi ningkaning ko ke dopen alang libang sili tumucot po. Agustin kram sa komen arjulong lo dina itu. Agustin kram sa ke ahe make ha bitum constituency. Nili metha constituency lo. Tulilang rong hang constituency pensi alang li non dak tiket hang dun bom lo. Ke hang dun BJP tiket ban senang hang nji.